Selamat siang Ibu, saya Ulfa, apoteker penanggung jawab di sini. Ada yang bisa dibantu Ibu? Oh Bu, saya batuk. Kalau boleh tahu batuknya berdahak atau batuk kering? Nggak ada, udah Oh berarti batuk kering. Udah berapa hari Ibu? baru 2 hari. Oh ada demamnya nggak? Nggak ada. Nggak ada ya Ibu. Berarti Ibu udah pernah konsumsi obat lain? Belum ada. Oh belum ada ya Ibu. Baik, saya ambil obatnya Ibu. Ini rekomendasi obat dari saya Ibu. Digunakan 3 kali sehari 2 sendok teh Ibu setelah makan. Nah ini ada efek sampingnya mengantuk. Jadi Ibu jangan khawatir ya. Jangan mengendarai juga Ibu kalau lagi mengantuk. Ibu di rumah ada kotak obatnya nggak? Ada. Kalau ada simpan di kotak obat ya Ibu. Jauhkan dari jangkauan anak-anak. Gimana Ibu rekomendasi obat dari saya? Jadi saya milih. Ini harganya berapa ya? 18.000 Ibu. Saya ambil kembaliin ya. Ini Bu kembaliannya. Ini obatnya. Kurangi makanan yang berlemak ya Ibu, berminyak, yang manis-manis gitu Ibu. Perbanyak aja minum air hangatnya Ibu. Semoga lekas sembuh. Terima kasih Bu.